Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Атәыла алхрақәа рымҩаԥгара иахьынӡазыхиоу иазкын Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба имҩаԥигаз ашәарҭадаратә хеилак аилатәара. Уаха ишиашоу ицо аефир ала ҳтәыла ахадарахьы акандидатцәа зегьы злахәу ателедебатқәа ҟалоит. Ақалақьқәеи араионқәеи рахь еихыршеит ҷыдала Аԥсны ашкол хәыҷқәа рзы Урыстәылантәи иаашьҭыз автобусқәа. Атәыла алхрақәа рымҩаԥгара иахьынӡазыхиоу иазкын Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба имҩаԥигаз ашәарҭадаратә хеилак аилатәара. Ацентртә алхратә комиссиа аиҳабы Дмитри Маршьан адырра ҟаиҵеит, жәабранмза 14 рухы алхырҭа ҭыԥ хадақәа 35 ишрыҭаху абиуллетеньқәа. Иара убас иара иазгәеиҭеит аҭыԥ хадақәа рхантәаҩцәа ишрыҭаху адокументқәа зегьы. Анаҩс дара алхырҭа ҭыԥқәа рахь еихыршоит. Аилатәараҿы излазгәаҭаз ала, жәабранмза 14 рухы азинхьчаратә усбарҭақәа русура дырӷәӷәоит. Ари аус иадыԥхьалахоит 940-ҩык аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа. Урҭ рахьтә 717-ҩык алхырҭа ҭыԥқәа рахь еихшахоит. 223-ҩык ахьаҭаххо ҳәа ихианы иҟазаауеит. Азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа рнапы ианҵахоит алхратә комиссиа ахадахьы абиуллетеньқәа рнагара. Иара убас аусура рӷәӷәахоит атәыла ашәарҭадаратә маҵзурагьы. Валери Бганба атәыла ашәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә гәыԥ аусзуҩцәа анапынҵа риҭеит аҳәаа иахысуа инҭырҳәцааны ргәаҭара амҩаԥгара апровокациа алмыршаразы. Атәылахьчара аминистр Владимир Ануа адырра ҟаиҵеит алхратә комиссиа аҟынтә ааԥхьара шроуз абиуллетеньқәа вертолиотла Ԥсҳәы ргаразы. Убри аан Ануа иазгәеиҭеит аруаа зегьы рынхарҭа ҭыԥқәа рҿы рыбжьы аарҭараны ишыҟоу. Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы Сергеи Шамба адырра ҟаиҵеит аҳәаанырцәтәи анаԥшцәа раҳасабала 20 ҳәынҭқарра рхаҭарнакцәа алхрақәа рхы рыладырхәырц шырҭаху. Иара убас ааԥхьара шлымоу Урыстәыла алхратә комиссиа ахада ахантәаҩы Елла Панфилова. Жәабранмза 12, 12 сааҭ рзы Москва Шаболовка амҩаду аҿы имҩаԥысуеит аԥшьбатәи алхырҭа ҭыԥ аӡыргара. Ари аусмҩаԥгатә рхы аладырхәраны иҟоуп Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алхас Кәыҵниа, алхырҭа ҭыԥ ахантәаҩы Беслан Кобахьиа, иара убас Урыстәыла адәныҟа аполитикатә усбарҭеи Ацентртә алхратә комиссиеи рхаҭарнакцәа. Аԥсны алхратә комиссиа ахада ишьақәнаргылаз арыцхәқәа инарықәыршәаны жәабранмза 11 рзы ишиашоу ицо аефир ала ҳтәыла ахадарахьы акандидатцәа зегьы злахәу ателедебатқәа ыҟоуп. Аԥсуа телехәаԥшра астудиаҿы аҽазыҟаҵарақәа цоит. Аԥсны жәлар ракәзар, 21 сааҭ рзы иҟалараны иҟоу ателедебатқәа ирзыԥшуп. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Абар, маҷк ауп иаанхаз аԥсуа телехәаԥшраҿы ишиашоу ицо аефир ала ателедебатқәа ирылагарц. Астудиа аҟны аҽазыҟаҵарақәа еилашуеит, арежиссиорцәа, аоператорцәа, атехникцәа, ажәакала, зегьы рус анагӡара иаҿуп. Акадр анҭыҵ акоманда ду аус нанагӡоит, амҩаԥгаҩцәагьы Аԥсны ахадарахьы акандидатцәа рааира иазыԥшуп. Аефир иазыԥшуп ҳреспублика ахада далызхуа ажәларгьы, дара алхратә процесс иазҿлымҳауп. Уаха акандидатцәа зегьы ишиашоу ицо аефир ахь ааԥхьара рымоуп, шәахәаԥшлома аԥсуа телехәаԥшра? Конечно. Зегьы рзы аинтерес са сыда иажәлар зегьы ирымоуп. Рызегьы ирҭахуп аԥсҭазаара бзиа, асвет, ахәыҷқәа инаркны ирҳәоит, ҳасвет дмырцәалааит. Нас зегь ҳазыргәамҵуа иоуп. Абзиара Анцәа иҟаиҵап. Аԥсны икәаԥӡа иҟалоит. Ихааӡа, ибзианы иҟалоит. Иҵегь хәыҷык ҳаилыбакаауагьы уахалар Анцәа ҳҟаиҵап. Ҳабзиахоит, ҳаԥшӡахоит, ҳмолодежь, ҳара зегь ҳкәаԥӡа ҳҟалоит. Иара алхратә процесс шәацклаԥшуама? Ну, аамҭа шаҟа иҳамоу ҳахәаԥшуеит, избанзар Аԥсны иҟоу ахҭысқәа ҳрыхәаԥшуеит, ҳазыӡырҩуеит. Нас макьана ҳхәыцуеит, кандидатцәа иҟоу рҟынтәи ҳабжьы заҳҭиуа, аха нас макьана ҳхәыцп. Ҳҩызцәеи ҳареи ҳахәылбыҽхан ҳахәаԥшып ҳәа ҳгәы иҭоуп. Нас урҭ ирҳәо, иҟарҵо рпрограмма ҳахәаԥшуеит, ҳазыӡырҩуеит, нас ҳаргьы ззы ҳабжьы заҳҭо ҳахәаԥшып. Ажәлар еиуеиԥшым азҵаарақәа идыргәамҵуеит. Шәара иаҳа хаҭала излацәажәарц ишәҭаху иарбан хырхарҭоу? Иаҳҳәап, афымцамч азҵаароума, агәабзиарахьчара азҵаароума? Шәара иаҳа ишәаҳарц ишәҭаху иарбан зҵаароу? Рызегьы аԥхьа инаргылан уи проблема иҳамоу афымцамч. Нас агәабзиарагьы, аҵарагьы зегьы. Амилаҭтә телехәаԥшрала аефирқәа рформат шьақәнаргылеит Аԥсны алхратә комиссиа ахада. Ҳауаажәлар атәыла аԥеиԥш лаша здырҳәало, дара напхгаҩыс ирбо акандидат ихымҩаԥгашьа, ицәажәашьа, ишиашоу ицо аефир ала ацклаԥшра ианакәзаалак еиҳа аинтерес рызцәырнагоит. Будете смотреть теледебаты на абхазском телевидении со всеми кандидатами сегодня? Обязательно, мы ждём этой встречи, будем смотреть всей семьёй. Какие вопросы вы хотите, чтобы были затронуты, чтобы кандидаты обсудили? Все эти вопросы, которые обсуждаются в течение всех этих выборов. Это и энергетика, это и здравоохранение, это свобода Абхазии, независимость. Все вопросы, все вопросы, касающиеся благополучия нашей страны, нашего всего народа, независимо от того, кто населяет нашу родину. Они все граждане Абхазии. Я для себя уже сделала выбор. И я жду, не знаю, большие надежды я возлагаю на своего кандидата. И поэтому, ну, надеюсь на светлое будущее, надеюсь на процветание нашей Родины. И вообще надеюсь на всё хорошее. Вот чтобы мы могли всегда вот так сидеть в свободной Абхазии, чтобы мы могли наслаждаться нашей свободой, чтобы наша молодёжь развивалась, наше будущее нашей страны. Вы будете смотреть теледебаты? Будем сегодня смотреть теледебаты и будем анализировать, кто лучше, кто хуже. Люди не смогут слукавить, и им придётся отвечать на прямые вопросы. И там по эмоциям можно будет понять, что, кто, как дальше будет. Ожидание правды, но правда тоже, она разная. Посмотрим. Всё будет там видно. Вы на выборы пойдёте? Конечно, обязательно. Исполню свой гражданский долг. Мудрости, терпения, самое главное, и процветания нашему народу. Чем интересны прямые эфиры, как вы считаете? Ну, прямые эфиры интересны тем, что можно, в общем, как-то узнать кандидатов, вот, узнать их мнение, узнать их манеру поведения, опять-таки, о многом говорит. Вот я, например, сужу по каким-то жестам, определяю, по мимике определяю, человек говорит правду или лжёт, понимаете, в этот момент. Для меня очень важно. Потому что человек немножечко так, конечно, с одной стороны, вроде как скован, а с другой стороны, у него нет возможности следить полностью за своими вот этими всеми действиями, движениями рук, там, мимика лица. Поэтому я, например, с удовольствием смотрю и делаю свои выводы. Сегодня будете смотреть прямой эфир с кандидатами? Обязательно, конечно, да. Вы на выборы пойдёте? Обязательно пойду, конечно. Уже определились, за кого голосовать? Конечно, да, да. Любовь с первого взгляда. Аԥсны ахадарахьы акандидатцәа злахәу ишиашоу ицо аефир аҟны иара аԥҟарақәа инарықәыршәаны, зегьы рхаарԥшразы еицырзеиԥшу алшарақәа рзаԥҵоуп. Ателедебатқәа 21 сааҭ рзы иалагоит, ишәеиушәмыжьын. Амра Зарандиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа иааны иҟоуп аиашьаратә қалақь Нижни Новгород аҟынтәи аделегациа. Аҟәа ақалақь ахадараҿы асасцәа рыдыркылеит ҳаҳҭнықалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо Алхас Лагәлаа, ахада ихаҭыԥуаҩ Леон Кәарҷиа. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит аинфраструктуратә проектқәа рынагӡашьа иадҳәалоу азҵаарақәа. Жәабранмза 12 рзы Аҟәеи Нижни Новгороди рыбжьара 2025 шықәсазы еицымҩаԥыргаша аусмҩаԥгатәқәа рзы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩраны иҟоуп. Аиԥылараҿ иазааҭгылеит Аҟәеи Нижни Новгороди ҳаирлареи реимадара азҵаара. Урыстәылатәи аспециалистцәа Аԥсны ашкол хәыҷқәа ргәабзиара инарҭбааны иҭырҵаауеит. Имҩаԥгоу аиҿцәажәарақәа ирыбзоураны, жәабранмза 12 ашьыжь асааҭ 9 рзы ахәыҷқәа ргәабзиара аҭҵаара нап аркхоит. Абри азы адырра ҟаиҵеит агәабзиарахьчара аминистр инапынҵақәа назыгӡо Едуард Быҭәба Москва имҩаԥысыз абрифинг аҿы. Амилаҭ гәабзиара ҭҵааратә медицинатә центр аҿынтә Аԥсны иаҭаахьеит 11-ҩык аспециалистцәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа ирыҵаркуа. Раԥхьаӡа агәаҭарақәа ирыхрыжьуеит Аҟәа ақалақь 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҵаҩцәа. Анаҩс ақалақьтә школқәа реиԥш егьырҭ ақыҭа школқәагьы ргәабзиара ҭҵаахоит. Аминистр излеиҳәаз ала, иааиуа амчыбжь азы Урыстәылантәи аҳақьымцәа аҩбатәи рбригада иазыԥшуп. Зынӡа быжьба рҿынӡа аҳақьымтә бригадақәа раара азгәаҭоуп аҵара шықәс нҵәаанӡа. Абригадақәа реилазаараҿы иҟоуп аԥсуа специалистцәагьы. Аҟәа ахақәиҭра ашҭа ддырҭәааит автобус ҿыцқәа. Араҟа ақалақьқәеи араионқәеи рахь еихыршон ҷыдала Аԥсны ашкол хәыҷқәа рзы Урыстәылантәи иаашьҭыз автобусқәа. Аҵарадырра аминистрра ари атранспорт хкы ихнашит зегь реиҳа уи иаргәаҟуаз абжьаратә ҵараиурҭақәа рахь. Аҟәа, Гагра, Гәдоуҭа, Гәылрыԥшь, Очамчыра, Тҟәарчал араионқәа хԥа-хԥа автобус рыҭоуп. Гал араион иаҭоуп ҩ-автобуск. Мышқәак раԥхьа Урыстәылантә Аԥсныҟа иаашьҭын Аԥсны араионқәа рышколқәа рзы 20 автобус. Урҭ рызшара иаамҭоуп иахьа. Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы ақалақь иаҵанакуа ашколқәа рҵаҩцәеи рырҵаҩцәеи рҽаладырхәит ари агәырӷьаратә ныҳәа. Автобус цыԥхьаӡа иамоуп 22 ҭыԥ. Актәи ашкол аҟны ҳара сменак ҳамоуп, асааҭ 9 рзы иалагоит ҳаурокқәа. Асааҭ 9 рыбжаҿы ашкол ахь ҳаанагоит автобусқәа. Ҿыц ибжьарҵаз ахәыҷтәы автобусқәа еиҳа иманшәалахап ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар дара аамҭала иныҟәалоит, ианааиуа ҳдыруеит, ианцо ҳдыруеит. Ашкол ҳагхаӡом, иара ианаамҭоу ҳаанагалоит, убри азы даара иманшәалоуп ҳара ҳзыҳәан. Иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп Аԥсны аҵара аминистрра ари аҩыза аҭагылазаашьа ахьҳарҭаз. Арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи ныҳәак ирзаҩызахеит ашколтә автобусқәа ҳамҭас иахьроуз. Уи иалыршахеит Аԥсни Урыстәылеи аҵара аминистрцәа Инал Габлиеи Сергеи Кравцови Москватәи реиԥылара ашьҭахь. Азҵаара адгылара аиҭеит Урыстәыла ахада иусбарҭа актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко. Ҳа ҳзы иашаҵәҟьаны ари гәырӷьара дууп, цхыраара дуӡӡоуп. Даара игәаҟуеит ахәыҷқәа, ақыҭа школқәа аԥхьа инаргыланы, аҩнынтәи ашкол ахь ианцо, ашкол аантәи аҩныҟа ианыхынҳәуа, арҵаҩцәагьы убас. Сгәыӷуеит ари аҳамҭа ду ҳашколқәа, ашкол анапхгара, араион анапхгара пату ақәырҵоит. Ирыхьчоит, иахылаԥшуеит, уи азы ҽазныкгьы ҭабуп ҳәа расҳәоит Урыстәыла анапхгара аԥхьа днаргыланы Урыстәыла ахада Владимир Путин, Урыстәыла аҵара аминистр Сергеи Кравцов, Урыстәыла ахада иусбарҭа ахаҭарнак Сергеи Кириенко. Урыстәылантә Аԥсныҟа иаашьҭыз аҵаҩцәа рзы ашколтә автобусқәа рызшара иадҳәалаз аусмҩаԥгатә далахәын Урыстәыла аҵара аминистр иабжьгаҩ Владимир Желонкин. Уважаемые друзья, мы очень рады принять участие в этом мероприятии. Действительно, по обращению Министерства просвещения Абхазии, Министерства просвещения Российской Федерации, по поручению президента с помощью корпуса спасателей сегодня вот предоставил эти автобусы. И мы очень рады, что абхазские дети, многие, смогут теперь быстро, комфортно и удобно добираться к знаниям. У нас действительно впереди очень много разных запланировано проектов, которые мы обсуждаем с Министерством просвещения Абхазии. Это и обеспечение техническое школ абхазских, помощь в ремонте, предоставление грантов на развитие школ. И надеемся, что это наше сотрудничество и дружба будут продолжаться. Дети и молодёжь — это то направление, которому стоит уделять отдельное большое внимание. Мы, как Всероссийский студенческий корпус спасателей, вот уже 23 года занимаемся подготовкой и обучением и детей, и молодёжи в сфере культуры безопасности. На сегодняшний день достигнуты договорённости с министром просвещения Абхазии о создании и развитии студенческого спасательного движения на территории Абхазии. Также направление по созданию и развитию школьных спасательных отрядов. Обучен, значит, защищён. Вот. Мы считаем, что это очень важное и нужное направление. Будем совместно этим заниматься и сотрудничать в данном направлении. Гәыкала ари аныҳәатә мш иазыԥшыз аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи аҭааит ахақәиҭра ашҭа. Аҵаҩцәа ашкол ахь рцара-раара зырманшәало атранспорт Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рышколқәа рызшара даара ацхыраагӡа дуны ирыԥхьаӡоит арҵаҩратә еилазаара аусзуҩцәа. Уажәшьҭа иҳамоуп алшара абас автобус инақәтәаны атема ирымоу иақәыршәаны Аԥснытәи аҭыԥқәа ианырхысуа, иҩҭатәаны инеины иахәаԥшны, иара убраҵәҟьа аурок мҩаԥганы, рҭыԥ ахь ахынҳәра. Ари даараӡа ибзиоуп, егьысгьы аиҿкаарақәа имҩаԥаҳго ҳусура аҟны ацхыраара дууп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аԥсны араионқәа рышколқәа рҵаҩцәа аҵара шықәс иалагӡаны Аԥсны аҵара аминистрра аплан инақәыршәаны имҩаԥысуа еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа рыҽрыладырхәуеит, убри аан дара атранспорт аҟамзаара ауадаҩра рызцәырнагон. Ари азҵаара иахьазы иӡбоуп ҳәа азгәалҭеит Гагра араион аҵара ҟәша аиҳабы Мадина Ажьиба. Ҳарҭ есышықәса ҳалахәуп Аԥсны имҩаԥырго аҵара аминистрра аиааира спорт хәмарра, ҳалахәуп аспартакиада, убрахь ахәыҷқәа анаҳгоз ауадаҩрақәа ҳазцәырҵон, ақалақьтә автобусқәа ҳақәдыршәаратә аҭагылазаашьа ҳамаӡамызт, урҭ агород аҩныҵҟа аус руан азыҳәан ҳаиҵанархон цәгьала. Гәахәарыла иҳадаҳкылоит, иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп раԥхьаӡа иргыланы аҵара аминистрра абарҭ автобусқәа ҳадызгалаз. Гагра араион х-автобуск ҳарҭоит, уи ҳара иазгәаҳҭеит Лӡаатәи ашкол, Алаҳаӡыхьтәи ашкол, насгьы Цандрыԥшьтәи ашкол. Ақалақь ашколқәагьы хымԥада ирҭахуп, аха урҭ иаҳа ашкол иазааигәан инхоит, иаҳа ирзыманшәалоуп анеира. Убри азыҳәан ҳаԥхьаҟа иҵегь ацхыраара ҳауп ҳәа агәра ганы сыҟоуп, иҵегь акы ҳзаурышьҭыр, ақалақь ашколқәагьы ирықәҳаршәон. Урыстәыла аҵара аминистрра ҳтәыла иазыҟанаҵаз ацхыраара иацҵахоит, лассы Аԥсныҟа иаашьҭхоит даҽа партиак ашколтә автобусқәа. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи ҳаирбаӷәазахь уназго амҩа фымцала шарала аиқәыршәаразы аусурақәа ахыркәшарахь инагоуп. Аԥхынтәи асезон азы ҳаирбаӷәаза аартразы мҽхакы ҭбаала аҽазыҟаҵарақәа цоит. Цәыббрамза 2014 шықәса рзы Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи ҳаирбаӷәазахь уназго амҩаду фымцала шарала аиқәыршәаразы аусурақәа хацыркын. Иахьазы урҭ зегьы хыркәшоуп. Иарсуп 133 шьаҟа. Амҩаду арлашоит 250 цыра инареиҳаны алашарбагақәа. Было в очень плохом состоянии, освещения практически не было. И сейчас данный участок с поворота до въезда в аэропорт у нас освещён. На данном этапе установлены все опоры, светильные лампы, то есть работы все завершены, работы сделаны качественно, замечаний нет. 133 опоры, 266 светильных ламп, по две лампы на каждой опоре, соответственно. Протяжённость трассы составляет 4 километра. Заказчиком выступило Управление капитального строительства, генеральным подрядчиком являлась Черноморэнерго. Всё выполнено в соответствии с требуемыми нормами, в соответствии с проектно-сметной документацией. Жәларбжьаратәи ҳаирбаӷәаза ари астратегиатә ҵакы змоу обиектуп, уи анормақәа инарықәыршәаны ауп амҩадуқәагьы шырлашаз, рҳәоит Аԥсны акапиталтә ргылара аусбарҭа ахаҭарнакцәа. Иара убасгьы араҟа иргылоуп амҩатә дыргақәа, уахынла амашьынақәа анаауа рлашарбагақәа здыҷҷало ашьаҟақәа. Это важный стратегический объект, очень строгие нормы применены к нему. И, соответственно, всё сделано в соответствии с требуемыми нормами, нигде не отклонились, всё в соответствии с проектом, с проектно-сметной документацией, и мы довольны результатом. Жәабран 7 рзы Жәларбжьаратәи ҳаирбаӷәазаҿы агәаҭаратә ԥырра ԥықәсларада имҩаԥган. Москва Аҟәа арейс иаанагеит 25-ҩык апассаџьырцәа. Иҳәатәуп, лаҵарамзазы Жәларбжьаратәи ҳаирбаӷәаза аусура иалагараны ишыҟоу. Иахьазы ауааԥсыра рымҩа арманшәаларазы аҭагылазаашьа бзиақәа рыԥҵара иаҿуп. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҵаратә центр «Аӡыхь» ԥсышәала ицәажәо ауаа рхыԥхьаӡара иацнаҵоит. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы аҩныҵҟа имҩаԥысит ацентр «Аӡыхь» ҩышықәсатәи алҵшәақәа реихшьаалара. Апроект шьақәгылоуп арепатриациа иҟанаҵо ацхыраара иабзоураны. Ажәабжь нарыгӡоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсуа бызшәа аҵара цәгьоуп рҳәоит уиаҟара агәхьаа зкым ауаа. Зхатәы бызшәа згәы азыбылуа рзы акәзар, абар ҩышықәсоуп аус ауеижьҭеи аҵарадырратә центр «Аӡыхь». Аҵара ддырҵоит арепатриантцәа, збызшәа ахьыцҳау, мамзаргьы зынӡагьы измаҳауа. Уи аан арҵаҩцәа рхы иадырхәоит иуникалтәу арҵаратә методика. Хәмарра мацарала аԥсуа бызшәа абеиара ҭырҵаауеит. Аԥсуа бызшәа аҵара цәгьоуп зҳәоз рацәан. Аԥсуа бызшәа иахьа аӡәгьы иҭахӡам, иузышьҭыхӡом. Иахьа ҩышықәса ирылагӡаны имҩаԥаҳгаз аусура, сара хаҭала сзыҳәан иалҵшәахаз, аԥсуа бызшәа агәыбылра змоу рацәаҩуп, амшын нырцәгьы, Аԥсны аҩныҵҟагьы иаҳа-иаҳа изҳалоит аԥсуа бызшәа агәыбылра. Иахьа иаҳбоит аԥсшәа изҭаху шырацәаҩу, насгьы убри аизырҳараҟны ацхыраара шаҭаху. Сынтәа ҳгәыԥқәа еиуеиԥшӡам. Иҟоуп ахәыҷқәа, нас иаҳҳәап, ахбыџқәа, иҟоуп аҿарацәа, аҷкәынцәеи аӡӷабцәеи, иҟоуп хәыҷык зықәрахьгьы иааихьоу. Ҳџьынџьуаа роуп Нхыҵ инхо, насгьы Аԥснытәиқәа аинтерес змаз убырҭгьы агәыԥқәа ирылаҳгалеит. Абри сааны акы сҵеит ҳәа акәымкәа, аимадара рыбжьан арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи. Еиҳараӡак нас Нхыҵ инхо, убри сынтәатәи имҩаԥаҳгаз аус иаҳнарбеит Аԥсныҟа даара ргәы шызцо, насгьы даара ишырҭаху информациа. Ҩышықәса ирылагӡаны аԥсуа бызшәа арҵара иазку ацентр «Аӡыхь» рҵаҩцәас иадыԥхьалоуп 40-ҩык инреиҳаны. Аҵара ҿыц зхы ԥызшәоз ракәзар, 100-ҩык иреиҳан. Урҭ рахьтә иҟоуп мызкы мацара зхы ԥызшәаз, убасгьы зныкгьы аурокқәа бжьызмыжьыз. Уи адагьы ацентр аҿы аҵара ддырҵоит онлайн форматала аҳәаанхыҵ инхо. Аџьабаа ижәбаз аганахьала иҭоуп ҳәа шәаҳҳәар ҳҭахуп. Ҳара цәажәарадагьы иахьа иаҳбоит еиуеиԥшым ацәажәарақәа иҟоу абызшәа аганахьала, иҳалшо алагьы ҳадгыланы иԥсыҽу, иаартны исҳәоит, иԥсыҽу аҿар рганахьалоума иара, аҳәынҭқарра аганахьалоума, иԥсыҽу, иумаҳауа абызшәа уахьдәылҵуа, убригьы шәыхӡыӡааны имҩаԥыжәго, имҩаԥаҳго аус азыҳәан иҭоуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Раԥхьа инаргыланы, уи ҟалашьагьы амаӡам, аҳәынҭқарра аиқәырхара азыҳәаны, аҳәынҭқарра аҿиара азыҳәаны раԥхьа игылоу ажәлар роуп, амилаҭ ауп, аҩбатәи акәӡам, еидгыланы ицо абызшәа, ақьабз. Абри ҟамлар, амилаҭгьы иаӡаауеит. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ацентр алҵшәа бзиа аанашьҭит. Ҳаамҭа иақәшәо арҵаратә программа иалнаршоит ирмарианы, ирласны хәмаррак аҳасабала аԥсуа бызшәа ашьҭкаара. Ахәыҷқәа адырра рацәа рыҭоуп, ари аус аҿы адуцәагьы аҵахом. Ацентр анапхгара ирҳәоит урҭ уажәшьҭа ирықәгәыӷыртә еиԥш аԥсуа бызшәа шырдыруа. Аԥхьаҟа ацентр «Аӡыхь» аусзуҩцәа ргәы иҭоуп асоциалтә ҳаҟны агәлаҵа аиҿкаара. Уи хәарҭа духоит аԥсуа бызшәа зҵарц зҭаху рзы. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жәабаранмза 12 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп. Уахынла 3, ҽынла 5, 10 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.